Горнай улууһун Октябрьскай нэһилиэгин олохтооҕо Харитон Семенов сүөһү иитиитинэн дьарыктаммыта быданнаата. Инники сылларга сибиинньэни, сылгыны хото иитибит эбит буоллаҕына, билигин хороҕор муостаах ахсаанын элбэтэр сыаллаах. Маныаха тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ дьиэ кэргэн фермера граныгар киирсэн, 3,5 мөлүйүөн сууманы ылары ситистэ. Харитон Семенов кэргэнинээн уонна орто уолунаан көмөлөөн быйыл 23 төбө хороҕор муостааҕы кыстаттылар. Ааспыт сылга тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин семейнэй фермер граныгар киирсэн 3,5 мөлүйүөн сууманы ылбыттар. Онон хотоннорун кэҥэттэн саҥа МТЗ трактор, от рулоннуур техника ылынан хаһаайыстыба сайдар кэскилэ кэҥээбит. Хаһаайын аны эбии сүөһү ылынар баҕа санаалаах. Техника ылынныбыт уонна хотоммутун саҥартыбыт. Биэһэн төбөҕө диэн сүөһүбүтүн буллаҕына бу быйылгаттан уже ылардыы дуогабардаһан кэпсэтэ сылдьабын. Улахан трактор үлэтэ сайынын окко үлэнэн эрэ муҥурдаммат. Хаһаайыстыба араас хайысхатыгар сылы эргиччи улахан көмө буолбут. Билигин трактор основной үлэтэ тугу отун маһын тиэйитэ бүтэн билигин онтон бэйэм пилорамалаахпын чааһынай ону маһынан дьарыгырабын эбии ону маска таххыахтаахпыт. Маны тэҥэ улуустан көрүллэр саҥа хотон туттааччыларга субсидия эмиэ өйөбүл биир көрүҥэ. Ол курдук ааспыт сылга 2 680 000 үп улуустан саҥа хотон туттааччыларга көрүллүбүт. Октябрьскай нэһилиэгин олохтооҕо Николай Николаев эмиэ бу субсидияҕа тиксэн үөрүүтэ үгүс. Бу субсидиям ылганы бу күһүн программаны истэммин ол былыргы хотоммун көтүрэммин ол миэстэтигэр бу Хэттэтэн аҕыстаах саҥа хотон тутуннум. Манна даҕатан эттэххэ, тыа хаһаайыстыбатын эйгэтэ кэлиҥҥи кэмҥэ хайа да хайысхатааҕар ордук өйөбүлүнэн туһанар. Оттон дойду үрдүнэн ыган иһэр кризис үйэтигэр бэйэ хаһаайыстыбалаах эттээх-астаах ыал хайа да ыарахан кэми этэҥҥэ туоруо турдаҕа. Анна Семенова, Саха телевидениетэ, Горнай.